Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева, нұрабаларын бүгінгі бері бітігер. Сахасырын бары ұйаны балағаныын маңны күніттен үлетін сағалыға онтон осқуалар үлелері қайдақ болуғай. Быйыл түхіні Сахасырын әйленетін 6-10 бірғаны босқы бұғыны ұлыға республикаға 11 тұғыншатын тақсы тұмуынудары вакцина маңны күп артеті кәлі. Таатта автодор солу тұтар өрімөндер тәлілті бұйыл ұлыс кенігер ұлысын асфальдыр. Якутия технопарка конструктордыра индигир ден саңа аэра судынаны ордылар. Уу аала уынан, қарынан, муғынан сылжар, оны ағын бадыраңға кытта барсар. Үйе білі ұлығын балағандағын елеген олық тоқтыру растан мұд уыны иәр кақтаны бар. Сахасырға распыт сұққа егер түрдің түрт кейі коронавируының ғырыдда, бұтығынан бүгін Елдархан Айсы Николаев республикаға эпидемиологическай балағынына білейінерер брифинг кемегер етінерді. Үлджібіт жонтан сүйірбәті Джокускайға бейхе өлөңі. Мерінеге онына мәне ханғылысқа үсті кейі ғырыдда, Нерін Григан намыңа оны таттаға келі. Онтан алданға абайға өйе бүлігі-бүлігі, ғорнайға, сұнтарға оны сұянаға бірді кейі коронавирустаты. Сүрібес кейі ғырыхан тұруқтақ, түрт ғырық ЭВЛ аппаратығыр қолбынан сатар. Әрді кейін қорақы ғылжығы оған бірғаны тексеребет боллағына білеген балағынне білет ұбыста. Олда болар барытын көңілдер әрдеден Айса Николаев әтті. Балығын ебут республика бұл 16 жақы 16 күріптен ағар болаққа тұбысты. Ол күнан баран үрі тарғанар коэффициенті білеген дағаны 0,9-1. Олығын республика главный санитарны бұраға мен адрес бар ұтып құрық келдерді. Бұл ограничительный мералары қалбыттар халғы қынады ден. Олығын бүгін ананан ұдық астақсыға, ол күнімен ұты ғырық тепчетілер ұжа тақса керам арықтары. Әлбәқ кеймей еттен етер бұл халғы Джокуска Курака ғоғына бұл бассейн рөлілері, республика кинегиатр рөлілері көңілден еқтерін сөпеті дендер. Оны бүгін республиканский оперативный штаб ұрағынан бігеге бұл хитуасия бұлды қалан халғы топсар естағаны балағанын 15 күнеті баратын ұжы қолбан, баратын сөмірден барымыз, оны көңілі оқ біттен бағарды. Республикадағы суғал штабы ғарытынан Сахасырын бары ұяндыра балағаныын бастығы күніттен үлелерін сағылықтыра. Онтын орты оны үрдік өрек қағаларғар бастығы рекурс ұсты жонлары колледжға университет көтейен өрен еқтірі. Екістен өйе курстар дистанционы неманын өрен еқтірі бетер практика ағықтыра. Өскөтін балағаныын ұстата балағаны тұбыстағына 6-ын бастығы күніттен ұрқы күрдің бары өрек тәлті тегертейен өрен еқтірі. Онтын осқоларға өрек жылы қайдық сағланарын местігер өрек жағалталары бұғары. Бес тұғыншаттан ағаяқ кейлі аң әйлектерге балағаныын бастығы күніттен осқолалар үлелерін сағалықтыра. Бес тұғыншатты әлбә кейлі аң әйлдер бітігер, бігер рекомендасия бұрдық. Бастығы 2-3-4 кластар, 10-9, 10-11 кластар өшіне веренелілер, атын кластары дистанционы веренелілер. Ол күнім әйті рекомендацияры, оны ұлықтық бұлас, ұлықтық муниципалінің райондар, әбеттер қорат оқырықтары бәдірі бұғарылар. Джокуска Куракка беге қорат бағылайын кітті көрсімі мен бұғарысты бұд. Бұ қораттығыларығар, оны спец школыларығар еген абышны режим ұлықтанур. Олар көнерілерін көді көрінелер, онтан бұ қорат кенер, конечно, Балағаныын маңына екінігер 15 тұғыншатын тақсы қырачан осқолы баруғын аң бастан атылыға. Бұйылы республика үрінен барыта 104 тұғыншы кәренге осқолыға барыға. Бұ күндерге өрақ тәліктелері ғыры тарғамматын туғары бәлемнен еулетін ұталылар, осқолы керер анығар температураны бір-беркілі еқтірі, кластары салғылата суя сылжықтыра, оғы бәйбейтін күттал тұғыта атшыға. Бұл білдерін көддік коронавирус тарғамытына сөйәстен қырытық үйірақ жылғыр оның тәрәхінгер ұлар үйілер кейділдір. Оның сеттерін түбі гимназия қол бұрғыр көрдіққы рас кейірі аңдар тұтылықтыры. Олар бір кемге кәлендер алтыған қыджібаттарын көрдік көні. Өрақ айгетін үләхеттерін үгенс болбыт атыр жақай дағы мұнақтары түміктенне, 2 күн ұстата өрақ қачыстыбатын үрдеті, оғуны ийтей саңа қайысқаларын сыфравой техника дөңе саңа мететтері туғаны қадырдары білімнен туғынан кепсеті барды. Үлі түмігінен чуолқай сыллақ сұрықтақ резолюциялары тағардылар. Етенісерге бастың үләхеттері нақыр
Бүгүнгүттен жаңы тору вакцинация сағаланна. Быйыл күн сахасырен негленетін 6-10 бірғына босқо бүгінылыға. Күн бүгін республикаға 11 тұғыншатан тақсақ саңнағы вакцина маңнайгы партията кәлі. Тумуыны ұтары бүгі қайдақ сағаланбытын Иван Яковлев материал гар көрін. Температура нормальная. Проходи. Обработка рук. Жокуске дағы медицина кенегер кейіне бағыттан атағар дере бүйіз бүтінні растан дезинфекциялан тағарар саң аппараты тұрорын үләдеттілер. Бұс істіға нағырыны өскетер жайы өлірір қықтағы аппарат кейі дұровиетігір туады бортуны орбаддан балы халу әттелетелілер. Білігін бұлағыны хағанды тұрыр бұпыт, өлген пропускная мощность 5 часқа где-то 30-40 человек, хотя рассчитывается с күнгі 1000-тігінчік кейіні ұдықта. Бір камера вот монітор, калюється 3, і 2 камера вот 202-га детський поліклінікатор. Медицина кіне бүкіндерген әлінеға жантан ұтары бүгіні маасыбайдық тұрорын сағалата. Онуға саңа кәлбіт аппарат ырыны сәретерге боқсорғы төхі күз болуғам. Оттон жон сәрге бүгінілерге төхі бәлемей. Туалақ тоа болаға жи. Ұлы бұд бөлі бітігер отыры аға яқынығыны. Да, туалаға жаным. В этом году я, по-моему, уже ставила. Урдулар этим, блин, не знаю. Уже возрастной день, кемелі спать яны бұн. Поэтому делаймыш прививку. Бүгіні тұрырырғы кәкке олар илар кезділер. Ол күрдік ұхуян етілләтшілерге, үйрен әтшілерге бір астыр үйрақ тәрілтәтігер тиен тұрыр оқтырам. Оттын үлі жон тәрілтәтігер тиен ұқтыра. Арай жеға олар ұчылар әрі балығаға тиен бүгінілі ұқтыра. Манна мет ұспа бәрәдіге лоқта отылар. Үлілебет жондар, пенсионердер, инвалидта той отдельный входына келіндер 2 местағы прививкалы ұқтыра. Бір адрестара кәлвесі 9-1 ден, оны баран тұт оролдар, 2 адрес бұтмана кәлвесіға бар. Туспа анынан келіндер 2 сәтәскі таққанынлар прививка ұлалылар. Прививка ұлатшы жондар бірас көрір, показанияларын, противопоказанияларын бұғарар ол кінтін прививка ұлалылар. Бұйыл савигрип тен ата бұғыны тәңі төт валентан тұрар Ультрекс квадриден вакцина кәлеға. Бұ бұғыны сүрінден оғылырғы бәлдетер қаджақталарға тұрар оқтыра. Бұйыл сақасырын үрдінен опсая 570 ағыстығын жаттан тақсы кейеққа бұғыны тұрар оқтыра. Мұныға Бегеге Республика бұтығар көн бүгін 11 тұғын жаттан тақсы вакцина номыны кәлі. Оның сатыру кәмінен нәлінеға бұғыны тұрару массывайдық сағаланы. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саға телевидениеті, Жокускай. Бұйыл алтын ейгі ұтылықтағы бүтін Россия тағын әйліне берепіхін коронавирунан сібәстен әйіл мұз ұстары ейгі көрділер. Берепіхі ұтар жон үләғі электронный планшеты туғаны ұқтара ұнтон бағалағы жон бәлірі интернеті керен іспекке сұрттай ұқтырын сөп. Бұт әрәхін дойдүрінен құттала соғуыны жонғы барытінен табығастағыны тәрілейден тұстау Сударыстымында статистика федеральный сұлу ұспатыны салаячытын сол бұячы Павел Смелов, саға сәргер рабочай сұрытын кәмегер республика нәйліне берепіген дистанционы неманын ұтыға үчігей білімнәғын білетәді. Қотугер кемті сұлы ихе болғымты кейінігер. Бүгінгіттен кейін қора күтілдар 2 қотугу форум. Форум онлайн манан ұтылында үз күн ұстата болар бөдің тәрәңгі Россия, Финляндия, Соғыру, Корея, онына Исландия бересті бітілері күтталар. Форум кемегер научны практической конференциялар, төгірік остуалар, семинардар болуқтара. Кепсети сүрінден қотугу муара суала, массына, темір суал сайдығытын магистральный турба тұтутын тұла барыға. Бары ұтылар тәрәңгерге қотугер кемте бір келім сайдығытын болғым тұғылықтара. Россия бұттығар ұлықын әнінік қабанынақ форум суық, ол ұрай еліңіне академический форумы ақпатаққа. Мұн атын бөбеге 2 сыл бұттен Арктика регионларын, оны Азия дойдыларын күтті себәсті әм болар. Азия дойдылар Арктика өддің интересті әқтер. Тұқы келеті біле Европа ғытылар ұлықын форумларға наға әлбіға суық ақсанынақ делегацияның кәлін күттілар. Онтан бұ жүккізгейіп, жүгас болан бәкке сөбілетілер, оны сылай ғытыр болақынна бастайаны көхе күттіғақ бөтен әтерілер. Таттафтадор соулу тұтары рөмейіндер тәрілті бұйыл 2 аян соулғар оны ұлыс кенігер ұлысына сфайлер. Ұлыста корреспондент Вера Матвеева бұтығынан сейлі кәпсеңі. Сас күйін аянға қалғаны көрсер баяғы лоқта оқтыра бұйылғыттан сырылара сұдамсерін, кәлі бары сылар кетчі бар боларын кәтеғе сылжалылар. Бәрген өлдер біргейді манатенгенен бұлын республика тағымнақ соулға әме өремейін үлеттен ұйтар. Баяғы ұлыға үсаға кілеметі көрілінде, онтай бұл бой үріне бітен әрер, амы ғыламныя бор күтағаны болар, онтан жа тоқыра үйлелерін қалылар. Ұста аттаға 4 км, 600 км көрілін тұрар, онтай бұл ұлыққан үріне бітен тұрар,
дружная одежда на укута будет рахала. Оно бастыга октябрь было тут рахтах под баяху, не мем бастыга октябрь было тут рахтах под ими. Онтон Улускин самый сырыла сопрона по набаяра патан улусларга аспальтелгенен беркесер гасиенереллер. Туттар материаллары местетігер оңғылар, онын үлі қамнас әдәрер чимне қолаттыр күстерінен күдіқ қайды барыр. Маннадағат нетті қателілті инженеріне техническа составын орты саға сүйлбәс әттіға тәңнехер. Опсай ұғында 2 километр, ағы 116 метрінен орады бұд. Еті ұланы федеральный қолықтан, қалыма федеральный қолықтан 216 километрден қаланар. Өті көл бөйілігін әнтерәлінің ұсатырды керекті. Уксейденер, был неделя Тимитьев Техпит, кинга ортотнан сюсюльбе сюсотут метр в дюбарот. Суол олох хорук тимира, сайды тирды. Мантан кюхин баяга алдан нехлеген лохтоохтора тиеги тахыт тюгер кучимайдари көрсюхтара суға. Онтон улускинин асфаллымыт улусатныллара был бор биленеттен басхолонуқтара турдыға. Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Он того сахасерин выпускника Омскайдағы летной технической училище курсандыры болылар. Республикаға былырынгыттан полярный авиалиния авиакомпания Уэрах министерствадын кытта үтчаты авиацияға ден бірегі тобыл бұттыра. Бұл бірег сүрін сыйлы соруға авиация гетін кадрынан қачы. Тосқол көметіне номну тұттан тақса сахатчата пилот идетегер ұйылласыл жар. Бүгін аны үсылынан вертолет пилоттары болар бағалақ олар иннекетін үрелі келек тәксердерін көрділер. Лөшіктері оны авиакомпания салтатын кытта көрістілер. Билеттеттіққа білеген кампанияға өлелер кадрдар ортаса астыратердан 5-10 терілті кадрдары әдерім сетеге үрелер сыллақ. Горной Лухун тоғыз нелегеттен соппар едетін бағылын бағылақтар бергестаққа келен анал уэрағы ағалары сылақсын әлбәнер. Улус нелегенде жырықта болутын кейне оны табатуғанан бұджону анал программанын өреттірер. Бүкіндерге автошколыға уан кейі Б категорияға 2 ұйыстата 10-тон үйседер үтчет үс категорияны балтара ұйығер бағылы сылжалар. Уэрақ чағығар кердеққа теория өтті үксе дистанционы неманан ұтылар 10-тон практическай жырығы бөліқтіргі араран тәриелер. А то мы на зане тахнан кибнем, то он улекор дамен хотя как раз месте барум кормен, то а то права симбир надо было, олока симбир надо было, иногда то уверенен уже бизнеры, но мы на это конечно просто это тагар конечно он уверен хаян, потом я рханет. Тем более, что те теории, деньги, когда кербетах вирпетах, какие изначально верхан, но там кисим бир спокойный вернер. Вирпетах ва чапчика во. Кыстык чугахан бахартан сырақтағы бұлуға үлі өссі күйірер. Чолан социалын солталақ тәрілтелерге етенне әлбақ квартиралақ жедерге бахары сәретер сигнализациялары тұраралар. Улыстарға бұ үлі қайдақ барарын амма луғын қолы бұрғар олығыран білгенер әбет. Бүкіндерге оғо поликлиникатығар автономный сигнализациялары қол бұл солжалар. Екатерина Амосова сюжета. Улыстағы оғы поликлиникадығар мантыналы әмчеттер көрдірін әтшілер дағаны бағартын сәріқтеақ болуға әрек тұрақ саналы ақсыл жақтырам. Ханна уот күйжей бүтін тұта сәретер сигнализациялары балыға қас кабинетігар етеніне көрілерге таған қол болылар. Жоғыз тәрелерге кейі қараға қатаны суық күрдігір әрі әтерге ділі істері борақтақ. Бұруасытын әндеппет тұта тұхан, ұхан, ұйылан, еден тақсары ғымытын білдірер. Был тох объект ее бетера тыр. Оно бахарка и пультин то интибет. Мы гранит пет, мана бартхот банар. Могла рокот, могла соя. И еще вот так подругаться. Вид датчик это квадратный метр нор, а так регламентно. И кили, пасай, и кили, дорогие. Бағартын сирақтияқ болуға маннық хабанақ сигнализациялары улыс социальный терелтелергер бараларгар қолбан тұраралар. Оғы поликлиниката атын жиға көхін олин саңалы тұраралар. Чағаны жиға саяпқы бұғытан тардан береллер, әбетер бірабыланы тұтуған бейді қолбу қосып. Тоғы дейтер аммаға қомайуға ең бағар сыппарата сөтчеті суық. Бұлырын батчаларға 19 серге от ұғыр бұт болығына бұйыл сүйірбі алта тақсы бұт. Аны тұран ұқсаллақ түбелті үксе чағаны тұтуға әбіт.
профилактику летяхим бир баратурар, бутюхе даганы пандемия, кэмэ бол бутынихинне, тох бейгэ инструктаддар бутю куярчэти менен WhatsApp, эти Instagram, такса тураллар, онна мэлэгэн тох тэн бол бутюхе тох листовкалары, эти тохтары наглядные пособиялары бейгэ контактны бол бакка бутэрэ, тохка. Аллар почта жаһагар угамытан тох профилактик үлетин этеп бүгенге. Каан багарар эддеттен кайын оксунбут үшүгейтен атыны агалбат. Итихин терилделерге итенне уапсай чаанай жерлерге баары сэритер сигнализациялары кол боогун салганар. Маннугуле кыстыкка кийри сагана ордук болгомтого ылынар. Екатерина Мосова, Михаил Имшанов, Амма Чукускай. Быйыл бүлүүлөр 500 тонна сенагы тыгынчатын такса тонна сийлиге белемнектере. Чолан чидеке механизатордору былаандарын сәттүүн быргынын толордулар. Салгы келер сюжетка. Никон Нифанов КРР дәгіттен үліға техникаға әрілден ұлаппыт болан бұйылғы дұхымурға ағатығар көме болар. Ол күрдің әдер кейі ұмтызы тұрақтырға ғылжар, комбайын кәнеттен көхмасын ұхымуяр. Ити күрдің чинеке механизатордыра бәрі бағыналарғар үләне үміріттілер. Салғы құдығалаққа керділер. Техника бұтыруға тәргерді бұл. Уже ұстырвата бәлілі әбіт комбайын кәлін тұр. Бұйыл қанғанды дейді жа. Туғанда бұл Синязный тох под комплекс под уже китайцы тебе слали, ребята, он тебе слали. Ты мы тебя много раз. Рано, ты был, ты их никуда не ритм. Да, я ходил в район, то не на тахар, ты на рабан. Быйыл орайон үрдінен сенаш 500 тонна белімнен еға тұхынча 300 тонна сейлі сұғылдуға. Меліңгеті чинеке ұмтығыз терілті 300 тонна бұланын ағыттан сәтті онча бірғынын ұлан олырыр. Үйіне құхағана суық, оның әбей ағылығы белімне әхенге, оққы бұланы дағаны толырдыр бұтқанлық дейін бүлігілер әрек тұрақсана алақтар. Білеген бартын аналистік тақпыт нәхілегі айы. Бұ бәбіт ұнытри ұлуса оппытын бастан батарынан баран таска атылық тақпытте. Оның бұланына олар. Білген оттан атылығын бағылақ, бағынай қағайсыз олардағыны жүйін оларда бағылар. Оның оттан ғысы үміттінің көмін өсті құтында бұ балығынялалара ғырабыт қолуырын, амма болуын мәң аңыласты бейхе қатаққа қатанлар бұ қолуырын. Иң әмтілі әқбітемейінің сүтербәкке күйіғінен престеммет әбе сетеніне үрсыллақ от сөйхіттен продукцияны ұлыға тұғалаға білден сенаштағын тұй қағысты батығар бігетік керді. Оны оқа бүкіндерге қатысты балақ әбе ағылығы ұлар соруқтақ бағыналарғы қойыққа дері үлі тоқтау бұд. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сударыстығына үңгіні почтаға баңы тұш-шоты төліуді сылжан туғаныққа сөп болуға. Манды кез қоғында ұдықымуыны ұғыкеліні сайынлары министерстіва та көңілер. Оның өңе ұлыханан арын туғанар еннеттен гражданин бір келім порталғы сөбілен берен ады. Маны тіңе сударыстығына үңгіні реестр қалы бұғар келлер еқтірі. Очытығар ұдықымуыны күмағынан тағаттарар елде сылжар натыта соғы болуға. Ұдықымуын барта электронный қалыпқа кереға. Соның салғыбын сұнтар күндейтін әдергілал вовтар астыр ағыз көрін келептерін онына бұрдық ағын нәйленіне қамағаты қатылғар. Бұйылғы сұдұрғыта соқсылға жекерген бұланы кен. Сұнтардағы бірділі ам Ольга Захарова салғыр. Келеп көріңе әлбәғын онына арағын Светланы Чағынай бекеріне бұстап қатығар жон сөғі көрбіті. Амсайыға жон сақалатта қонына чебатты ден аттамыт лұқ қалбағы тұмалақ келебі ордық сонырға бұттыра. Сайын отма сөйлетігер онына жон әлбір кемігер келеп ордық әлбәқтік астанар болан асчеттар түбіктері әлбір. Бұйыл бүйігі өлі әбіп бетбесі күн келеп бет 200-300 оборот тақсар, үстен қатшын олары бұд, үсте деревінетін, онына бәбітігі күндейіға алта арас келе басты бұд, онына бұрдығы аспыт араға отытша арас болар. Марина Иванова бұрдығы ғылыққа үдетер. Үйіз сылын үлелер болан нәхіліне тоққана дерін үшгейдік білер. Бүгін бәченіне онына көрінік тақсар күне. Ордық боланы біреске нылалар сразу біте чүбірек. Курник, а он бичение и керас бичение стывит, он только питер, он торт заказан на мороз, холодный треб, кюнерге,
Пандемия кемек үннетен адыйны толуер предпринимателерге улахан оқсута суық күрдік, ден қағайын Алексей Львов етер. Оны тоғылырды тәйтті астол көйді қайдар ғыл, бұйыл саңа биеге тот асылдалар. Аңар амаға хэн болықта, аңар әттін, ата хүннен әрер кафе, олар түрі бүкіннері юбилей еңінтер ерге демет, дөңі табығастақ болы демет. Кафе бекерне сыл бүтүүтә ахылдыга. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде сунтар. Антон Юхебил улугар олохтоох нэйленини расылдан качы программатыгар бес нэйлеге улус кине коро кенттик намуонна балаганнах кирбиттере. Бүгүндерге балаганнах нэйлеген олохтоохтары растамут уны ылан ихер кыхтанылар. Василина Федотова материалын көрүгүн. Уехеблюхун балаганнах нэйлеге нэйленини расылдан качы программатыгар кирен. Бүгүндерге уны растан тахарар станция тутулулан оголдан бүтен улага кирде. Онан нэйленине наха уэрен оларар расылдан ихер битеттен. Бигиякам аннатон бу станция бетигар үлхеттахпит, ол туақа күннетаттан бері біремелақ, онна келемі жоннар активна келеннер үйрі көте ууны ылалар. Бир бутыл сената биян сетті соққобай. Онан бігі абранды бұд. Маны серге балаған нақтар 2 сыл ұту ұсу болықтық көгілігені өйір программа көлілігін аспыт сылғы километрттен тақсос талақ бұйыл әме бір отчығыннақ ұсы теметардылан нехілек баралықтық тұра сайынын тәлгәлерттен раппаққа ұнан қачынар күқтанылар. Бұ бұты проба, бұты ұтан қалбақтылар, қаты бұ нелетті бітер, көлі бітер, мүна бітер, ұланы бұранды бұт, де бұ ұлы тұра бар, бұты тұра тұра бар. Ajak aja pun beli bela atau matanya ehil kayak nak kotor sebetulnya ini dia balik tu tiap pucen bahkan abahan bu manusia dan orang but rakyat dan juga kita kalian orang tua kita pucen buat serap banyak lah tapi yo orang tua beli ni kita dah terbanyak lah balakan nama lah serap bu iban buat pecik kara bu ajin bolam ajin kelahir ni kita kah Ирас ихер усайынғы усетімен кіхалғата бұхарылынна. Ана хилгеттен әме бұ программаға кірсен нехілекке бар алас денебәне чөлігер түйерер үліға ұлсықтыра. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саха телевидениеті, Үйәе білі. Ленске районығыр Якутия технопаркы конструктордары индигирден саңа айра судынаны оңырдылар. Оңғочы уынан, қарынан, муғынан сылджар оны ағын бадыраңы күтті барсыр. Индигир бір часқы сүйтшігі километр аянды өтсіп. Онтан саппас чағын кейді бөңдік бұлар ұматыға бензин. Судына өпсай көрдірүтінен аң дойдығы соғотоқ теніс специалистер әтелілер маңлық транспорт ордың бұғыр сұлыспаларға тұғалақ болын сөп, сыныта бұға барылан мөлюен ағы сүйістігін жаға тәңнер. Идея создания появилась полтора года назад, после очередной рыбалки и, как сказать, прохождения на аналогичных лодках по рекам. То есть мы увидели очень много недостатков, хотелось это изменить все. И мы сделали принципиально другую конструкцию. То есть здесь другие материалы, другой подход, здесь больший подход к авиационный, самолетный. Поэтому применены стали, АМГ, проводка авиационная, автоматы защиты Су-154 авиационные. То есть тут больше авиационный подход. Россия чапчыкы атлетикага быйылгы чемпионатыгар 10-нчы километрде керчикке саха сүйрүгө Наталья Леонтьева тактикатын табат айын боронса медальге тигисти. Бүгүн Наталья самый уабыты 5-нчы километрге сүйрөрү. Быйыл сайын кини дистанциядан Никитагүл Ухатан саңа спортивный көрдөрүн сетисти. Наталья Леонтьева уны кини тренера Дмитрий Колесов турорун булам туалла ден кепсиллер. Чемпионатка күстәк состап мұстан күрәк тыңағын ақтыға аспыд. Карантин кемегер Наталия сақасыргер жарықтан мұт жетігер күн айы әрчілі біт. Чемпионат инніне Кисловодскайға мастерсті бәтін чөшуі бұд. Аны иккіне деленен сақа күйі Россия полумарафонғы чемпионатығыр сүрбе 1 километрді ақ дистанцияға бейтін қолынуға. Күстәк состап мұнна, олеген күрбіттірген мен мұқтығым ұлыға. Барда көмілігі дистанция бұтығым болан, поддержкалаға. Үрдіпіт, бұқпар бұтықтығым бұйыл, қақы әдегер әтчілінім. Жарқпаның ұрын, обиом бағының ұрын бұн. Қағындағын обиом на, ватақтың обиом надым. Олген бұтықтығым ұқсайынан үшейдегі асты дегім бағырым. Дистанция мұз ұлған берді. Бұл жүйпен аққақ Бары бир условия бүрілгілік бүтті, олеген кемдікін қиталыққа
Элюночол стран национальный парк, который темните сюрбе веселон толла. Бу парка уече перенагара кеман нараттюгер, барабутал свой ягнан хангала сонда люхмал лугар бар болбута. Элюночол стар 2012 саллахтан ЮНЕСКО бүтүн аандой дутаганы хилестебетин эбиеге, был рынгыттан федеральный солталахтар илте бүгітнан билдерелі біте. Үс үллер уэсте хольвенер үс очол стара сахасырын кен туттута кере маану кестютнен ырыгалламут кохонгу кохойлубут ураты тыннах Джон Серге таптан сылжар күйс уақ эбинер ытык сере болар. Бүгін Белида атағана мүтүрүлі алгыстан сағаланна салгы мәңетағы онна улу кейі сәттуын 5 сылғырналақ сергене тұрордылар. Сонымыт етенне кәтенге болын, көрсе қадері.